Posachedwapa tikupasirani zimene ayankhula Mayi Jessie Kabwila amene wasankhidwanso ku MCP Convention pa mpando wa Public Secretary. Iwo afotokoza kuchoka kwawo kwa mundale komanso kubwerera ku MCP ndi kusankhidwa pa mpando umenewu, ndipo a Jessie Kabwila afotokoza kuti chipani cha MCP chinagona ndipo iwo sanali odabwa anthu kuwasankha kubwereranso pa mpando wa Public Secretary. Iwo atsimikizira anthu komanso ena a mchipani cha MCP kuti padakali pano chipani chidzuke pakuti chinagona. Anacheza ndi Kape Maulidi ndipo Mayi Jessie Kabwila anayankhula izi. Mwina ena ngati amatiyang'anira basi, pano sangatiyang'anirenso basi kwa chipani chathuchi ndi champhamvu. Potsiriza, Achimwendo Banda, ndimaona pa programu kuti mukhale pa mpando watsopano tsopano, atiye omwe mwasankhidwa pa maudindo osiyanasiyana mukhale nawo pa mipando malingana ndi udindo wanu. Tangotilozerani kuti lero mukhale pati, mukhale mpando uti? Chipani kwathuku kuli dongosolo, amatiuza pokhala, koma mpando uli kutsogolo ndithu. Mpando uli kutsogolo ndi pafupi ndi ya President kapena padakhala Mkaka dzana? Ah, tiona, koma mudziwe kuti Mkaka ndi wa MCP. Olo munthu atafuna kuyankhula zotani, ndi wa MCP ndipo akubwera aliko mkulu, tinjoya naye limodzi, tikhala naye limodzi. Tidekha, tidekha, tidekha tione pomwe mutakhala. Sorry. Tidekha ndithu tione kuti mukhale pano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndithu amenewo ayeseno aMkaka, Richard Chimwendo Banda, kuzolowera ndithu kuti aMkaka adali pa udindo amenewu. Amenewo nda Richard Chimwendo Banda omwe tsopano asankhidwa kukhala mlembi wa chipani cha Malawi Congress. Ndimawafunsa pamenepo kuti aiti atilozerani kuti mukhale pati lero, chifukwa ngati mlembi wa chipani pa misonkhano ya chipani ikuluikulu, pa misonkhano ya chipani ikuluikulu, ngati mlembi amafunika ndithu akhale chifupi ndi mtsogoleri wa chipanicho. Ndimawafunsa pamenepo kuti pa programu pakusonyeza kuti anthu akhale maudindo atsopano, amene asankhidwa pa maudindo atsopano akhale pa mipando yatsopano malingana ndi udindo omwe iwo apatsidwa. Pakadali panonso ndili ndi a Jessie Kabwila omwe dzulo apambana ngati publicity secretary wa chipanichi. Iwowa tsopano adziyankhulira chipani cha Malawi Congress. Inu mudachoka chipanichi, ine kutereko ndimakuonani dzana ndekha nkumati, aa, kodi aKabwila abwereranso liti ku Kongeresi? Hayi, aKabwila akhala ali Kongeresi, anadzasuntha. Panopo ndinapita ku Malawi School of Government. Ndikukhulupirira kuti munaona ndinalemba kalata yoti ndasiya ndale chifukwa ndinalowa civil service ya. Nde panopo tikuchoka civil service kubwereranso. Munthu m'Malawi muno umaloledwa kuti ukagwira civil service, contract yanga ikutha October and panopo ndili ndi masiku 80 opuma, kutanthauza kuti ineyo ndi convention imene inakhaliramo, panopo ndine omasuka kuti ndithe kubwereranso kukapanga ndale. Ndiye ndapanga chisankho choti ndipange ku Congress. Moti apa ndi leave yo, simubwereranso ku MIM, simukagwiranso ntchito ku MIM? Panopo ndikachita ma exit formalities anga. Chabwino, anthu ayembekezere zotani kwa inu? Nthawi inake munkayankhulira chipanichi ndithu, padali break pamenepa. Anthu tsopano ayembekezere zotani kwa inu? Komanso apa mwapatsidwa ntchito yayikulu yoyankhulira chipani pa nthawi yomwe tatsala ndi masiku ochepa kuti tipite ku chisankho. Anthu ayembekezere zotani? Ayi, ubwino wake amene amandidziwa kuti pamene ndimayankhulira chipani auza kuti ndimatha, amadziwanso kuti chipani ichi kudziwa chikulowa mu bwalo. Tikamapita kukamenya nkhondo kati sitiyika ma players apa bench, timayika front line, first 11 yathu. Ndiye munthu amene amadziwa ntchito imene magwira ineyo waona kuti ma delegates adziwa kuti ntchito ikubwerayo size yake munthu wake ndi uyuyo, ndipo aona tikugwira ntchito imeneyoyo. Ubwino wake muchipanichi si cha munthu, si cha mtumba wina wake kuti ine Ine Jese sindimukonda ayi. Ichi chimayendera munthu amene amapanga za Malawi Congress Party. Emuona. Anthu kudabwa, kudabwa anthu kuti kodi akabwira kampeni amapangira kuti mavoto onsewa, kampeni mmapangira kuti inuyo? Ife sitidakuoneni. Ayi, mpata kuti ndipange kampeni fa ndinali ku civil service ndinalibe, koma chikhulupiriro changa chinali poti anthu akudziwa nthawi imene ine ndimagwira. Anti palibe angakane panopo, chipani chagona, sichimaoneka, visibility panalibe. Chakwera apanga zambiri, koma kunjaku sizikutuluka. Then madziwa kuti ndi history kumene ndachokera, pa nthawi imene ndali woyankhula chipani, anthu amadziwa kuti uyu ndi player kuti amayenda mabuti omanga kale. Awawa nchodziimbira chokha, sadikiranso kuti microphone ili kutiko. Then nadziwa kuti ngakhale with even if I was given 5 hours, ndakatenga chifukwa choti mbuyomu napangapo ntchito iyo. Ndipo ndasankha kuyimira apa ifani, madziwa kuti CV yake ndili nayo, manimvetsetsa? Yeah, so asadandaule. Kampeni ya ine inagona pa ngodya zinayi zimene ndinagwiritsa ntchito nthawi imene ndinali ndani publicity. So Zikomo kwambiri. Ndithokoze kuti ma supporters a Congress aonetsa kuti they reward munthu amene anaonetsa kuti ntchito amatha. Ndezimene ndathokoza kwambiri. Komanso saname, ndikuthokozanso mzanga amene anagwirizira mpando inu kulibe, chifukwa kuti akakhala kuti sizimagwirika chilichonse, sindakaupeza. Zikomo kwa pamenepo, ife tilengera pamenepo pita tsogolo. Ayi, zikomo kwambiri. A publicity secretary amene tsopano a chipani cha Malawi Congress akuyankhulaponso pamomwe chisankho chayendera dzulo. Iwo apambana ndithu pa mpando umenewu. Tsopano iwowo akutenga mpando omwe nthawi yonseyi udali wa Ezekiel Ching'oma. Atenga mpando umenewu ndipo akuyembekezeka kuti kuchokera tsiku la lero adzilankhulira chipani chimenechi cha Malawi Congress. Akufotokoza kuti ati sadachite kampeni kuti bwanji, chifukwa iwo amagwirabe ntchito mboma, ndiye sizikadakhala zoyenera kumakachitanso zandale akugwira ntchito mboma. Ndiye akuti pano asiya ntchito yomwe amagwira ku Malawi School of Government, asiya ntchito imeneyi kuti achilimike ndithu, ayike mphamvu zawo zonse pandale. Timve kuti abweretse zotani, chifukwa akuyankhula kuti mkuona kwawo achakwera achita zambiri, koma ulamuliro, ofesi yomwe idalipo yoyankhulira chipani sidachite kwakukulu koti bwanji. Akuonetsetsa kuti ntchito zomwe akuchita achakwera zifikire posepose. Akuti iwowo abwera pa nthawi yoti pakhala nthawi yayitali ndithu anthu asakudziwa zomwe zikuchitika mboma, zomwe achakwera akuchita. Ati abwera kuti ayankhulepo, anthu adziwe kuti achakwera ndithu akugwira ntchito ndipo zinthu ngati mchipani zikuyenda, komanso akuyesetsa kuti atumikire dziko lino. Ndiye tione kuti agwire ntchito bwanji a Jesse Kabwira amenewo. Koma pakadali pano anthu tikanadikirirabe kuti tione kuti muno achakwera afike nthawi zanji kuti mwambo wonse uyambe. Apa tikuonabe anthu ena omwe agonja pa chisankhochi. Jesse Kabwira amene asankhidwa padakali pano pa mpando wa public secretary umene umakhala woyankhulira chipani kukagwa china chilichonse, anthu amayimba mafoni kwa mpando umenewu. Ndipo a Jesse Kabwira afotokoza momveka bwino, akuti iwowo ndiye ntchito yawo imeneyi, iwowo amayitha kwambiri, ndipo ali osangalala pakuti anthu sanawayiwale, anawakumbukira kuti mpando umenewu ndi zisankho zimene zikubwera kutsogoloku, amene angathe kuwugwiritsa ntchito bwino komanso angathe kuwugwiritsa ntchito moyenera ndi mayi Jesse Kabwira. Ndipo iwowa akuthokozanso amene amawugwirizira mpando umenewu, pakuti padakali pano ukhaleno ukupitirira kuchokera pomwe adawusiyira, ndipo atsimikizira mtundu wa Malawi kuti mpandowu ampasa munthu oyenerera amene ali mayi Jesse Kabwira.